Carlos Alberto Parreira le entregó la camiseta autografiada a este hombre, el presidente Jacob Zuma. Escuchando las palabras del primer mandatario, la voz de aliento, la voz de suerte, por supuesto, y del éxito que ojalá encuentre el anfitrión de esta Copa del Mundo el próximo viernes en el partido inaugural frente a la selección mexicana. Camiseta en alto, ojalá el fútbol de Sudáfrica también esté muy arriba en el arranque de este mundial. ¿Qué tal que seguimos hablando de entregas? Hoy le entregaron al público la imagen en cera de Cristiano Ronaldo, uno de los mejores jugadores del mundo. Y ella está encantada. Sí. Los que están pensando en cómo